Nyob zoo yom cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv los qhia peb los mus tso daim duab uas los yog daim logo nyob rau hauv peb daim video, peb zaj video yom. Daim duab uas nyob tshooj peb zaj video es peb mus pom cov duab tshiab tshiab los yog zoo zoo saib na yom. Ces hnub no kuv yuav los coj peb mus tso. Ua ntej peb yuav tso ces peb mus rau hauv YouTube Studio, YouTube Studio no yom, peb nias mus rau. Thaum peb nias mus rau hauv no ces uas nws yuav tawm peb cov video los yog peb lub tsa txhum nws zoo no na yom. Nws tawm nws zoo no ces peb yuav los mus rau hauv video. Peb nias rau video no nws tawm tag nrho peb cov video no yom. Tawm tag nrho peb cov video no ces thaum peb yuav los mus tso ib daim duab los yog ib daim logo tso saum tshooj peb zaj video, ces peb nias los rau ntawm ib zaj video na, piv tias zaj no kuv tsis tau tso yom. Ces kuv mus nias rau no. Ib yam li no ces uas nej nias mus rau zaj no ces nws tawm li no. Ces saum no ces nws muaj peb lub, saum no ces nws muaj tus npub no, nej nias rau tus npub na, nias rau tus npub. Ces nws tawm li no ces peb nyem kho txhua yam hauv no nws yeej muaj tag nrho tib si yom. Nyob rau ntawm tiêu đề ne, mô tả thiab hauv no nws yuav tshuav ntau ntau thiab yom. Ces peb mus tso daim duab ces peb mus rau tus npub saum peb zaj video saum no, sab ceg kaum uas sab laug tim no. Peb nias rau mus hauv ces nws tawm li no tuaj na. Nws tawm li no tuaj ces uas thaum peb tsis tau muaj daim hình thu nhỏ rau mas nws tawm li no kiag rau ntawm zaj kab daim dub dub no tsis tau muaj duab na. Nws tawm tsis ntawd tias hình thu nhỏ tùy chỉnh no na. Qhov no ces nws qhov peb yuav rub ib daim los nyob rau qhov no na. Ces xws li muaj peb daim nyob rau nram qab ntawm lub kaum maiv no ces nws đề xuất rau peb siv na yom. Yog peb tsis tau muaj hình thu nhỏ ces peb siv cov nram no kuj tau, yog peb npaj tau peb xiav tau daim hình thu nhỏ lưu rau tom peb lub thư viện ces peb mus rau hauv hình thu nhỏ tùy chỉnh na, peb nias rau. Tam sim no peb nias mus rau no ces uas nws tawm li no yom. Tawm li no ces peb cov duab, peb cov duab logo peb txiav tau, ces peb ua tau zoo nyob tom no ces tam sim no yog kuv mus ib daim piv txwv no yom. Piv txwv tias daim no. Daim no ces koj muab rau no ces koj ob tug ntiv tes muab rub li no los tau, koj muab kho nyob ntawm koj tùy chỉnh yom. Ces li no yom, daim duab ces kuv txiav tau ib daim li no, coj ua piv txwv xwb na. Ces nws yuav tsis phim zaj video no, koj yuav tsum tso ib daim duab los ib daim logo kom phim koj zaj video ces nws thiaj li zoo na. Ces tam sim no yog koj yuav lưu ces koj mus rau puag saum qhov lub kaum ces kaum maiv puag saum no hais tias chọn no na yom. Koj nias kiag na. Ces nws tawm li no na yom, ces nws tawm li no yog tias koj nias lưu ces nws yeej tau na, koj nias lưu ces yeej tau lawm tab sis qhov no kuv piv txwv xwb. Yog nej yuav siv ua tiag tiag rau nej zaj video ces nej nias lưu rau ces nws yeej tau lawm. Ces qhov no kuv piv txwv qhia peb xwb na. Ces tam no peb trở lại yom, peb lawm npom mus vim qhov no kuv piv txwv qhia peb xwb. Kuv ua ib qho me me coj los qhia rau peb xyaum tso daim duab logo los yog daim ảnh thu nhỏ rau saum peb zaj video kom zoo zoo saib, lawv pom yus daim duab no los zoo nkauj zoo saib thiab lawv thiaj saib li ntawd yom. Ces ua tsaug ntau na, kuv qhia peb los li no xwb. Ntawm no ces nws lub YouTube Studio no ces nws muaj ntau ntau yam na. Qhov no ces xws li muaj tawm tias cov neeg saib thiab cov uas lawv nias yus no yom, nws tawm txhua txhua yam hauv no, nws đề xuất txhua yam, piv tias koj zaj video twg lawv saib coob dua los yeej tawm hauv no. Nyob tom qhov mức tương tác no ces nws kuj muaj tshwm txhua txhua yam si na. Nyob mus tom khán giả no yom, no yog yus cov phooj ywg saib. neeg saib tshiab neeg saib qub. Qhov hauv qab no ces yog thời điểm khán giả xem YouTube no yom, nyob rau lub sij hawm lawv saib YouTube es nyob rau lub sij hawm twg ntau dua thiab lub sij hawm nyob rau hnub twg ntau dua no ces ntawm no ces yog lub sij hawm ces lawv saib rau lub 18 sij yom, 18 sij yog 6 sij. Qhov saib coob dua ces yog kuj yuav luag sib npaug yom. Nyob no ces giới tính no yom, giới tính no ces nws yog txiv neej thiab poj niam. No ces poj niam saib tsawg xwb yom, txiv neej saib ntau dua. Kuv tsis tau txawj tso video, tsis tau muaj video zoo saib ces tsis muaj neeg saib pes tsawg, saib tsawg tsawg xwb yom. Ntawm xyoo na, tuổi na, xyoo ces nws muaj kaum, cov saib coob tshaj plaws ces yog 25 mus txog 34, uas cov saib bình thường ces yog cov 18 mus rau 24 yom. Ho cov 35 mus 40 ces nws tsis tshua saib, saib pes tsawg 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 xwb. Hauv qab no yog vị trí địa lý hàng đầu ntawm yus cov video người xem na yom. Việt Nam yog cov saib coob dua huv tib si nyob rau ntawm kuv cov video yom. Nyob ntawm Laus ces nws tsuas yog saib me ntsis tag li 6,2% xwb. Thái Lan thiab Ấn Độ ces nws saib tsawg tsawg, ho Thụy Mỹ Kỳ ces tsis muaj li yom, 0,3% xwb. Nws muaj li ntawd xwb na. Kuv qhia peb los mus tso daim duab li ntawd xwb ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video. Yog tias leej twg tsis to taub no ces ho sau ntawv tuaj rau kuv los yog ho bình luận rau hauv qab zaj video no es kuv mam ho li qhia dua los yog sau dua qhia rau nej sawv daws paub nawb. Nyob zoo sawv daws.